Aˬ ma ca te la meh kawˆ nawˬ. Ngaˬ laˇ ngaˇ ca tawˍ tuˉ ve yoˬ. Nyi kaˇ ca te tuˉ ve yoˬ. Nawˬ k'oˆ ngaˇ ca tawˍ la tuˉ ve maˇ jaˇ. Aˬ ma ngaˇ tawˍ fiˍ a la paw kawˆ meh kawˆ ceh yuˬ tcuh laˇ. Oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ yuˬ mehˍ. Caˇ ve yaꞈ. มานั่งด้วยกันครับอาจารย์ Aˬ ma chi teˇ hpaˍ ve lehˬ. G'awˇ ce. Ngaˬ laˇ yaˇ hk'e k'oˆ leh, maˇ cawˬ k'o maˇ. Mehˬ k'awꞈ piˍ piˍ a ve caˇ laˇ. Oˇ htawˇ, yaˇ nyi lehˬ, caˇ tuˬ pehˇ jaˇ law mehˍ. Awˬ meh, awˬ meh, awˬ meh. Oˇ, choˬ htaiˇ mvuhˇ miˬ k'aw gaˇ ve meh. Choˬ lo Laˇ huˍ ni yaˇ kiˇ hk'aˉ ha la leh, awˬ ve ngaˬ ve hpiˇ chai shiˍ ve leh, yawˇ ve awˬ chawˇ a k'oˆ leh, ngaˇ ca tuˬ yaˇ caˬ liˇ kaꞈ ca tiꞈ ngawˬ tuˬ yaˇ yaˇ nyi choˬ lo hk'e te, tawˇ neh a ceh uˉ kiˬ ngawˬ ceh yaꞈ. A viˉ a naˬ teˇ hpaˍ ma awˬ kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ iˉ ngawˬ a chi hk'e te, nehˬ heˆ teˇ hpaˍ iˉ ngawˬ leh, ngaˇ ca k'awꞈ ca ngawˬ laˇ hpaˇ-oˬ, g'aw daꞈ jaˇ law choˬ g'aw g'aˇ law. Yaˇ awˬ chiˇ maˇ te, ngaˇ nehˬ iˉ cawˬ chehˇ law hk'e te, a meh hteˇ taˍ te a meh la ga leh awˬ ve awˬ caˇ piˇ leh, iˉ kaꞈ te ngawˬ le te, hk'e te chaw nyi ngawˬ chehˇ ve teˇ htawˇ neh, hk'e taw yaˇ teˇ g'aˇ le le ngawˬ hehˉ ve, ngawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ ve. A hkaˇ daꞈ chehˇ laˇ. A hkaˇ daꞈ ve, kaˇ lehˬ daꞈ ve. A peuˬ chi g'awˇ baˬ chehˇ ve, a ti ma teˇ mawˬ. Cawˬ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aˬ lehˬ gu baˬ sheˍ leh mawˇ ca nyi nyi sheˍ mawˇ iˉ kaˆ oˇ paˇ hpawˇ yaꞈ e cawˬ le naˍ nawˬ. Teˇ g'aˇ k'ai laˇ, pehˇ leh awˬ ca nyi leh awˬ, oˇ hk'a lehˬ shawˍ baˬ sheˍ cawˬ paˉ tawˍ ve yaꞈ. Nyi a chaw mawˇ k'awꞈ teˇ hkui teˇ yoˬ. ไม่ เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวค่อย Laˇ chi teˇ moˍ ngaˇ tawˍ laˇ. เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนคันน้ำ Nyiˇ htaiꞈ te ve laˇ. Nyiˇ htaiꞈ te ve laˇ. Yoˬ laˇ. Nawˬ kaꞈ te puiˉ a ve laˇ. Meh k'o, hk'e naˉ taˇ te nawˬ cawꞈ naˍ laˇ. Cawꞈ naˍ laˇ. Nawˬ cawꞈ naˍ laˇ. Yawˇ hui te ve a, yawˇ caˍ jaˇ. Caˍ jaˇ mehˍ laˇ ma. Laˇ ma caˍ jaˇ. Hk'e chaw ngaˇ peh jaˇ. Nawˬ hui maˍ kehˉ na tawˍ kuiˬ maˇ cawˬ laˇ. Hui maˍ kehˉ na tawˍ kuiˬ maˇ cawˬ laˇ ngaˇ. Laˇ hoꞈ baˬ laˉ leh awˬ hk'e, yaˇ lehˬ ngaˇ tawˍ ve ceˇ, yaˇ lehˬ, yaˇ lehˬ. Yaˇ lo. Teˇ caˇ chehˇ leh shiˍ ve, mehˆ teˇ ceuˬ ma. จับปลาใช่ไหม พ่อ ย่า ปู่ เออ แล้วก็ตา แล้วก็ย่า ปู่ ไปหาปลา มาจากหัวนอกกี่คนนะ นั่นเหรอ Yaˇ lehˬ leh awˬ hk'e, Laˇ hoꞈ baˬ laˉ awˬ chawˇ te daꞈ ve ngaˇ ca la ceˇ, nyi awˬ chawˇ te leh. จับปลาใช่ไหม ใช่ ถ้าเป็นเราโตมาเราอยู่แบบอย่างนี้ เราก็อยู่ตลอดเวลา ให้อยู่จับปลาอยู่อย่างเงี้ย ตั้งแต่เกิด ตั้งแต่เกิดมา สนุกดี นี่ก็เด็กน้อยๆ นี่เขาจะฟัง แล้วก็ Teˇ maˇ teˇ mawˬ chaw mawˬ daꞈ ceˇ. Tiˍ jaˇ ve. Ngaˇ maˇ taˆ la cawˬ te ceˇ. Haˉ maˇ tawˍ ngaˇ taˆ la ceˇ. Ngaˇ maˇ taˆ la cawˬ te ceˇ nawˬ haˉ te. Awˬ ma tehˬ k'o ngaˇ taˆ la ve ceˇ. มาดิ ใครเนี่ย แล้วเขาทำอะไรเหรอ Maˇ heˆ, yawˇ haˆ maˇ fiˍ k'o maˇ hpehꞈ ve ceˇ, yawˇ hui ve awˬ liˇ. Nyi gaˇ ve oˇ a, miˬ hpa yuˬ leh haˆ k'awꞈ baˬ k'o, te chaw teˇ g'aˇ k'o hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ nyi a fiˍ-oˬ ve, coˇ paˉ hpawˇ coˇ hk'a gaˬ gaˬ leh a, coˇ hk'a gaˬ maˇ gaˬ laˇ mvuhˇ miˬ hpa. Awˬ hk'e jiꞈ coˇ kaˇ k'o hpehꞈ ve yoˬ. Hpehꞈ ve, hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ chaw ma. Awˬ haˉ hk'ai k'o nawˉ pehˇ nawˬ maˇ heˆ k'o a meuꞈ teˇ hkui k'awꞈ maˇ fiˍ mehˍ. ได้อยู่แล้วมันเนี่ย เขาจัดดีกว่าได้นะเนี่ย Oˇ nawˬ, fiˍ-oˬ, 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 fiˍ-oˬ. Hpehꞈ jaˇ, hpehꞈ jaˇ, chaw oˇ tuˬ baˆ k'oˆ leh. Yaw laˇ. Nyi yawˇ te ve htawnˍ jiꞈ duˇ hpehꞈ k'o hpehꞈ-oˬ yaˇ. Chi awˬ daꞈ ve awˬ shuˍ awˬ tawˍ ceh g'a nehˉ ve, chi awˬ htaꞈ maˇ g'a nehˉ. Eˬ, awˬ maˇ jaˇ ve oˬ. ต้องไป กลัวปลาออกใช่ไหม ต้องไปข้างล่างใช่ไหม หรือว่าไม่ Chaw hk'aw htehꞈ leh chaw hk'e te k'ai ve yaˇ a. Hk'aw hpawˇ le, nehˉ yaꞈ e maˇ heˆ laˇ, nehˉ taˆ la. Nehˉ yaꞈ e cawˇ na. Jawˇmawˇ, yaꞈ nyi g'aˇ tawˍ g'aˇ maˇ g'aˇ ve chi teˇ g'aˇ cawˬ ve. Maˍ paˍ yuˬ le. Maˍ paˍ yawˇ chi cehˬ paˇ ca hpaw vaꞈ ve. A ma le awˬ chehˇ. Nyi nawˬ ngaˇ teˇ kaꞈ yuˬ chehˇ-oˬ law, maˇ te peuˬ sheˍ kaꞈ. Hk'e te hk'e te ha la ca te a cawˬ te peuˬ a sheˍ. Oˇ teˇ kaꞈ keu piˇ-a, keu chaw paw kaˉ ca yuˬ piˇ-a. Iˉ kawꞈ law. Oˇ ca yuˬ taˉ peꞈ chaw e. Maˇ heˆ nawˬ taˇ g'awˆ sheˍ ha te piˇ sheˍ chaw teˇ geh g'awˆ zeˇ sha. Nyi hk'e taˆ law ve. Maˇ mehˇ awˬ chi teˇ hk'aˇ maˇ heˆ chaw g'uˇ suhˍ mehˇ sheˍ. A meuꞈ kaꞈ nehˉ tuˬ yoˬ. Awˬ chi taˇ hpaˆ baˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ te, teˇ pawˆ, teˇ pawˆ k'awꞈ te sheˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ te e. Awˬ chawˇ uiˍ teˇ maˬ k'awꞈ keu. Awˬ na paˇ k'awꞈ te. Teˇ g'aˇ laˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ keu chu teˇ maˬ. Chaw kaꞈ nyi ma haꞈ piˇ. Ngaˬ ca tawˍ ca la. Yaˇ paw lehˬ iˉ kawꞈ lawꞈ ca yeˬ. Ka yawˇ hui iˉ kawꞈ lawꞈ. Maˇ mawˬ, maˇ mawˬ, maˇ mawˬ. Hk'aˬ k'awꞈ keu te le. Hk'a hpiˍ lehˬ te maˇ g'a ngaˬ dawˇ ve. Yawˇ hk'e teˇ hk'aˆ yuˬ k'ai mehˆ k'oˆ lehˬ, chaw maˇ leh, chaw maˇ leh awˬ taw taw hk'e teˇ hk'aˆ yuˬ k'ai ve k'oˆ lehˬ. Nyi g'aˇ ve, a teˇ maˇ g'aˇ. Nyi nyi, chaw paˉ hpawˇ shawˍ baˬ k'o hpehꞈ ve. Caꞈ pai caꞈ pai mehˆ. ดูสิว่าได้กี่ตัว ปลาหมึกจันไรนี่ค่ะ Teˇ hk'aˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ. Teˇ maˬ te la haˉ g'aˇ, haˉ g'aˇ piˇ fiˍ ve. Yawˇ cuˇ caˇ la teˇ hk'e tiˉ. Awˬ caˉ peuˬ suhˍ lonˉ hawˆ paˍ law a. Awˬ caˉ peuˬ suhˍ lonˉ hawˆ paˍ law. Teˇ hk'aˇ haˉ yaˇ pehˇ law. Teˇ hk'e tiˉ yoˬ. Chaw chaw g'aˇ nyi ma naˬ. Nyi chaw g'aˇ la chaw g'aˇ k'o k'awꞈ k'oˆ te yoˬ. Teˇ hk'e tiˉ yoˬ. Nyi a fiˍ ve, maˇ chehˇ te k'o, k'awꞈ te ma ve a. Nyi a, g'a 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 g'a. Awˬ chi nyi, nyi ma, nawˬ hk'e chehˇ geh nyi, nawˬ hk'e chehˇ geh nyi, awˬ chi nyi, hk'e k'awꞈ hk'a pehˇ ha na, piˇ lehˬ mehˉ mehˉ la ha na. Teˇ kawꞈ lawꞈ ceh g'a caˇ ve yoˬ. Ngaˬ mehˆ nyi ma cawˬ ve. G'a caˇ ve yoˬ, ngaˬ mehˆ nyi kaꞈ. Maˇ te maˇ caˇ nyi, caˇ nyi. Awˬ ma piˍ a k'o maˇ g'a law le. Awˬ chi maˇ yuˬ baˬ k'o maˇ mawˬ law ve, chi kaꞈ kaꞈ piˇ nyi, awˬ chehˇ hehˇ. Nyi nyi nyi, chaw yaˇ laˇ yaˇ laˇ, chi teˇ maˬ yuˬ baˬ piˇ. Chehˇ laˇ chehˇ laˇ, nyi a tawˆ la ve law yaˇ. Chaw chaw yuˬ baˬ piˇ, chaw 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 chehˇ. Awˬ chaw chehˇ, awˬ chaw chehˇ. Nuˇ nuˇ kaꞈ lo kaꞈ pawehˇ k'ai maw a. G'a chehˇ laˇ, g'a chehˇ laˇ nyi. Oˇ, chi teˇ ceuˬ caˇ laˇ chi, chi ve caˇ laˇ. Chi kaꞈ caˇ ve laˇ. A htoˇ le. Nyi nyi, htoˇ kaꞈ chehˇ ve hk'a yaˇ piˇ a, nyi awˬ hawˉ kaꞈ chehˇ. Awˬ hawˉ kaꞈ chehˇ. A htoˇ le. A ma yuˬ le, a ma yuˬ le. A mawˬ laˇ meh k'o, iˉ kaˆ uiˍ jaˇ leh. Chaw ceh ceh pa kehˬ. Kanˇ paˆ chehˇ a ma, kanˇ paˆ ve aˬ. Kanˇ paˆ leh, laiˉ g'aˇ g'a hkaˆ ve yoˬ. Chaw chehˇ a k'o pa kehˬ. Teˇ pawˆ teˇ awˬ ngaˬ g'a te nyiˇ a k'o teˇ hkui teˇ k'ai naˍ a. Awˬ g'a ngaˬ g'a te leh a hpehꞈ laˇ. Maˇ chehˇ maˇ mehˍ. Chaw hk'aw chehˇ maˇ jaˇ k'oˆ ve. Teˇ pawˆ hk'aˬ nyiˇ hkeh g'a le. Nyi teˇ maˬ taˆ ceˇ. Hk'aˬ hk'e hk'e pehˇ chaw hk'aw chehˇ maˇ jaˇ k'oˆ ve. Nyi hpeꞈ yawˇ ve hk'e te tawˆ la ve yoˬ. Yaˇ te tuˬ hk'e pehˇ nyi a. G'aˇ hteꞈ, g'aˇ hteꞈ. Teˇ nyi shehˆ te leh le. Maˇ sheˍ cawˬ kaˬ lo. Awˬ k'oˍ cawˬ laˇ awˬ chaw. Nyi a, paw kawˉ nawˬ ve haˉ yehˬ ne nawˬ kaꞈ. Hk'a te awˬ hk'e peu paˍ. Maˇ heˆ hk'e, chaw oˇ ve shehˆ shiˍ juˇ hpawˇ leh chaw teˇ pawˆ teˇ chaw tawˍ chehˇ teˇ nyi shehˆ te gaˇ k'o tawˆ la hehˉ k'o hk'a peu-eˬ. Chaw te gu hk'a le le awˬ chaw chehˇ maˇ jaˇ k'oˆ ve. Maˇ kaˬ lo tawˍ chaˇ le le. Maˇ chi hawˇ chehˇ maˇ jaˇ k'oˆ ve. Maˇ heˆ teˇ g'aˇ kaˬ lo k'awꞈ k'awꞈ le le. Oˇ shehˆ shiˍ hk'aˬ ma naꞈ juˇ hpawˇ leh teˇ pawˆ teˇ teˇ nyi shehˆ te leh haˆ yuˇ ve chi nyi kaꞈ cawˬ law. Cawˬ cawˬ hawˇ chehˇ maˇ jaˇ. Oˇ hk'e te leh, cawˬ hk'e awˬ kaꞈ ngaˇ chehˇ ve le. A, cawˬ chehˇ a laˇ ve laˇ. Awˬ k'oˍ cawˬ kaꞈ laˇ ve laˇ. Teˇ hkui k'o g'a yoˬ cheꞈ, hk'oꞈ teꞈ tcuhˉ leh mawˇ baˬ laˇ k'o, chi cawˬ chehˇ maˇ jaˇ. Hk'oꞈ teꞈ tcuhˉ baˬ te ve, maˇ heˆ awˬ hk'aw tcuh maˇ yuˬ baˬ kaꞈ hpehꞈ ve yaꞈ. Oˇ, awˬ tcuhˉ ceh te, awˬ tcuhˉ ceh, awˬ tcuhˉ ceh te, awˬ tcuhˉ ceh yuˬ baˬ. Oˇ hk'e te k'o lehˬ, awˬ tcuhˉ, oˇ hk'a te mawˇ heuˆ la. Hk'oꞈ teꞈ tcuhˉ baˬ te, hk'oꞈ teꞈ maˇ tcuhˉ baˬ k'o lehˬ, maˇ kehˬ chaw paˇ kehˬ. Maˇ awˬ tcuhˉ kaˬ lo maˇ heˆ. Chi chaw hk'a peu-eˬ yuˬ a k'o, chaw ve awˬ g'aˇ g'aˇ aˬ. Chi a meuˍ iˉ kaˆ chi ma ma yuˬ maˇ g'aˇ yawˇ chi nyi chaw naꞈ te nyi. Maˇ maˇ maˇ. Maˇ maˇ maˇ. Chi chi teˇ maˬ tcuhˉ k'oˆ ve. Haˉ chi chaw maˇ a. Chi tcuhˉ, chi tcuhˉ, chi tcuhˉ chaw paˉ hpawˇ k'e. Oˇ ve chi ve awˬ g'aˇ g'aˇ aˬ, teˇ hkui teˇ yoˬ chaw maˇ ve aˬ. Hk'e meh iˉ kaˆ maˇ jaˇ k'o yuˬ maˇ g'aˇ ve yoˬ. Hkoˆ-e k'o leh maˇ hpehꞈ-oˬ. Teꞈ tcuhˉ baˬ. Jeꞈ maˇ daꞈ leh le. Jeꞈ daꞈ k'o leh teˇ hkui teˇ yoˬ. Teˇ hk'aˇ awˬ yaꞈ laˇ k'o teˇ hk'aˇ tawꞈ leh oˇ teˇ hk'aˇ chi teˇ hk'aˇ hk'aˇ awˬ cawˬ ve. Ngaˬ maˇ yaˇ fiˍ k'o maˇ tawˆ la k'oˆ ve. Hk'aˬ maˇ hk'aˇ hk'aˇ te nyi maˇ. Taˇ te g'awˇ sheˍ. Mvuhˇ jaˇ le naˍ, mvuhˇ jaˇ k'o maˇ hpehꞈ naˍ.